Chi teˇ hkui lehˬ le, chaw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ te awˬ le huˍ aˉ pai lo chehˇ a ve mehˍ le. Chi ve lehˬ le, ngaˬ hui bon yehˬ te piˇ taˍ ve bon yehˬ yoˬ le, huˍ aˉ pai htaꞈ hk'aw lo ve le. Chaw paˇ awˬ ve k'o yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ kuiˬ le, Laˇ huˍ liꞈ hiˉ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hiˉ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. K'o chi teˇ hkui huˍ aˉ pai ve lawˬ k'aˉ ehˉ a suhˍ maˍ laˇ haˍ le, ngaˇ ngaˇ pehˇ jaˇ mehˍ le. Hk'a laˬ ve, hk'a kaꞈ nyi hkeh mehˍ le, chi paˇ yuˬ baˬ ve le. Chi le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw เขตอนุรักษ์ ceˇ mehˍ le. Ngaˇ shaˍ chaw ngaˇ chaw maˇ g'a yuˬ ceˇ. Ngaˇ yuˬ ve k'o le teˇ hkeh ve a 500 baꞈ meuˇ ve ceˇ mehˍ le, 500 baꞈ le, 50 baꞈ maˇ heˆ shu teˇ mehˆ shu hk'aiˉ baˬ law le chaw le. 500 baꞈ meuˇ ve ceˇ mehˍ le, hk'e k'o chaw lawˬ k'aˉ ehˉ le, lawˬ k'aˉ ehˉ le. Gawˬ daꞈ jaˇ ve huˍ aˉ pai ve lawˬ k'aˉ ehˉ yoˬ le. Chi lehˬ le ngaˇ kaꞈ pehˇ jaˇ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ ceˇ caoˬ le ha lehˬ bon hkawˇ teˇ gawˬ tiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw lawˬ k'aˉ ehˉ gawˬ daꞈ jaˇ ve le, ngaˇ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ tawn yuˬ caˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ naˬ law k'o le, yuˬ caˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˇ ca k'awꞈ nyi shaˍ le. ไป ไปดูปลา ngaˇ ca k'awꞈ nyi shaˍ. Huˍ aˉ pai hk'aˆ hk'aw loꞈ la ve coˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nuˇ paˆ k'awꞈ k'ai nuˇ hk'aˆ hk'aw k'awꞈ tawˍ taˇ. Chi k'o chi lehˬ le huˍ aˉ pai hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ nyiˇ hk'aˆ le ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ ceˇ caoˬ le ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti teh taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le, hk'aˆ ehˉ yoˬ le. Laˇ huˍ nyiˇ hk'aˆ huˍ aˉ pai k'oˆ ve le, hk'aˆ yoˬ le. Yaˇ yehˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˇ ca k'awꞈ nyi shaˍ le, chaw ngaˇ pehˇ jaˇ ve le. Mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi hk'aw htehꞈ te a law mvuhˇ hawˉ mvuhˇ hawˉ tawˍ te a ngaˇ. Oˇ laꞈ tcuhˉ caˇ lehˬ, huˍ aˉ pai lawˬ k'aˉ awˬ ve ngaˇ yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ nyi nyi sheˍ le ngaˇ, naˇ naˇ lehˬ ve mvuhˇ naˇ naˇ te chehˇ ve ngaˇ biˇ biˇ mehˍ le. Pa kehˬ naˍ pa caˇ naˍ tuˬ k'o maˇ suhˍ le. Pa hpu ceˇ le, pa hpu, pa hpu biˇ biˇ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ yaꞈ ve le ngaˇ pehˇ jaˇ chi ve awˬ yuˬ maˇ hpehꞈ le. Yuˬ k'o teˇ hkeh ve 500 baꞈ meuˇ ve ceˇ le, haꞈ shaˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le, เขตอนุรักษ์ le. Mvuhˇ naˇ naˇ lehˬ ve lehˬ ngaˇ yoˬ le. Kaˇ jaˇ law le, บรรยากาศ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve le, กรรมการ teˇ hpaˍ leh awˬ ceˇ caoˬ awˬ hk'aw ve pa hkaˇ te leh le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ la taˍ ve mehˍ le. Chaw huˍ aˉ pai hk'aˆ lawˬ k'aˉ ehˉ yoˬ le, ngaˇ pehˇ jaˇ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ, chehˇ sha jaˇ le. K'oˆ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te a k'awꞈ te awˬ gaˬ la leh le. Huˍ aˉ pai awˬ chehˇ a ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ a yuˬ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Oˇ hk'aˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ, cawˬ ve ngaˬ hui pa hkaˇ le. Cawˬ maˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ กรรมการ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ te awˬ laˬ leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui gaˬ la teˇ shiˍ ve naˉ le, hk'e te leh a yuˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ g'aˇ jiˇ a ve naˉ le, g'aˇ jiˇ a ve. Yaꞈ nyi yaˇ ehˉ te a ve mehˍ le, peuˬ jaˇ. Neˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˍ laˇ tuˬ ve le.